Туг раттын ӕмӕ уымӕй адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Доноры ӕппӕтдунеон боны агъоммӕ Дзӕуджыхъӕуы тугдӕттӕн станцӕйы ацыд сӕрмагонд акци. Радон хатт та йӕ сарӕзтой адӕмон фронты активисттӕ. Мадзалы архайджытӕ Уӕрӕсейы гвардийы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Уыдон станцӕйы уазджытӕ арӕх свӕййынц. Афӕдзмӕ туг раттынц фондз хатты онг. Акцийы уӕлдай ма бацархайыны фадат уыд цымыдисаг квесты дӕр. Ӕрбацӕуджытӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой медицинӕимӕ баст фӕрстытӕн. Хуыздӕртӕн радтой риуылдаргӕ нысӕнттӕ ӕмӕ информацион сыфтӕ. На самом деле люди очень охотно принимают участие. Для кого-то эти вопросы кажутся простейшими, кто-то задумывается над ними. Ме мбӕлттимӕ ма ме кусджытимӕ арӕх ссӕуӕм мӕнӕ переливанимӕ. Туг фӕдӕттӕм. Бирӕтӕн ис ахӕм туг, редкий. Уыдоны туг бахъӕуы рынчын адӕмы. Иннӕтӕ та дыууӕмӕ иу хатт ссӕуынц ӕмӕ сӕ туг раттынц, цӕмӕй мӕнӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнон, уый тыххӕй.